Issin TV. Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen, ṣaḥa remḍan-nwen, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 147 deg sensla n Rwu Taḍsa. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant i widak i ɣ-d-iceyyɛen tiseḍsayin, terrim-aɣ-d tiɣri mi ken-d-ssutreɣ, aɛṭiken ṣṣaḥa. Mazal ad ken-d-ssutureɣ i kra wi sɛan les blagues, tinecraḥt s teqbaylit, tidak yellan n ṣṣeḥ, mačči d akupyi deg l'internet neɣ deg les livres neɣ deg iǧernanen, ceyyɛem-aɣ-tent-id deg les messages vocaux ɣer lkunt-nneɣ deg Facebook, ad tent-id-nesɛeddi, i wakken ara sent-slen merra Iqbayliyen anda ma llan, akken ma llan, ad nettaḍsa, ad necraḥ, ad nekkes lxiq, ad nekkes f ulawen-nneɣ. Oi, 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 oi. Ad nebdu deg tseḍsayt tamezwarut, d tin i ɣ-d-iceyyeɛ umeddakel-nneɣ Mennad Aɣilas seg taddart n Ferɛun, taɣiwant n Ferɛun, la dayra Amizur, la wilaya n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a Mennad. Inna-k yiwen issutur lxedma deg rristuṛu. Ikcem ɣer bu rristuṛu, isteqsa amɛellem, inna-yas: "Ma la tesɛum lxedma?" Amɛellem inna-yas: "Ad tili." Inna-yas: "Meɛna ma la txedmeḍ yakan uqbel?" Inna-yas: "Bien sûr xedmeɣ." Iqbel-it imir, ibda lxedma. Uqbel lmaḥ lfaṭur ad bdun ad kecmen les clients, amɛellem-nni ibɣa ad t-itesti. Inna-yas: "Ruḥ awi-yi-d lkurdun, asɣar-nni arqaqan s wacu i ferrnen medden tiɣennusin." Axeddam-aya ziɣ meskin ur t-issin ara, ur iɛlim ara d acu-t. Izzi kra kan akka yuɣal-d. Inna-yas: "Ulac." Inna-yas: "Ččan-tent akk ixeddamen-nni." Taseḍsayt-agi sɣur gma-tneɣ Muḥend Gidir seg Micli, Tizi Wezzu. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Muḥend. Inna-k yiwen d ilemẓi, d jeune, ixeddem le stage la mécanique. Yiwen wass inna-yas umɛellem-is: "Ruḥ awi-yi-d la clé numéro 22." Issuter fell-as ur tt-yufi ara, yuɣal-d ɣer ɣur-s, iwwi-yas-d snat les clés numéro 11. Taseḍsayt-agi iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ Bakli Uzeɛmuc seg taddart Iɣil Gilef deg Uqbu, iɛawed-aɣ-tt-id f yiwen d ameddakel-is isem-is Ɛebella, atan issawaḍ-as-d sslam. Inna-k mi nesɛedda lbak, xedmeɣ akk les matières bien. Ass aneggaru fkan-aɣ-d deg la philo d acu d lferq i llan gar les Indiens akked stiɛmar n Legniz. Inna-yak qqimeɣ snat swiɛen nekk d axemmem ur s-d-ufiɣ tifrat. Lemmi d-teqqim dqiqa taneggarut, ɛeddaɣ uriɣ-asen deg twerqet-nni. Inna-yas: "Akka ɛad kunwi tɛelmem d acu d lǧawab, iwacu mi ara nettɛawad?" Ad nuɣal tura ɣer tseḍsayin nniḍen, tceyyeɛ-aɣ-tent-id yiwet weltma-tneɣ, ur tebɣi ara ad nader isem-is, ad nqader lebɣi-inem. Ad m-d-iniɣ tanemmirt, tanemmirt d tameqqrant a weltma-tneɣ, tceyyeɛ-aɣ-d xilla aṭas n tseḍsayin tixlafin, xtareɣ-d deg-sent tidak ifazen. Tamezwarut deg-sent, inna-k yiwen d amaṣṣiw, msaɛafen netta d yiwen d ameddakel-is daɣen d amaṣṣiw, ruḥen ad xedmen, ad bnun deg yiwet n taddart tebɛed. Xerṣum, mi bdan lxedma, wissen d acu d ssebba msefqaɛen, uɣalen ur ttemlaɛin ara. Ihi, bennun kan ssusmen, yiwen ur iluɛa wayeḍ. Ssalayen-d aɣrab neɣ lḥiṭ, yiwen izwar, yiwen iggra. Ur ɛlimen ara kan lemmi d-iɛedda yiwen wergaz, inna-yasen: "Ssalamu ɛlikum." Rran-d fell-as sslam, inna-yas: "D acu i tbennum akka, d lbir neɣ d agelmim?" Nuni qqimen uhmen d acu d aseqsay-ini. Lemmi d-rran asekkud-nsen ɣer wayen i d-bnan, ufan aziɣ sennin kan tiparparin-nni ta nnig ta, ttun ur ɛellen la tawwurt la ṭṭaq. Fehmen imir d acu i d-iqsed. Tenna-k yiwen iseqsa wayeḍ d nniya. Inna-yas: "Acumi ameṣyad uqbel ad ittiri iqemmec yiwet n tiṭ?" Irra-yas-d nniya-nni. Inna-yas: "Tayi d ayen ibanen." Inna-yas: "Lawda lukan ad nett-iqmec i snat wallen, ur isekked ara." Inna-k yiwen uselmad issufeɣ-d inelmaden-is ɣer ufrag n uɣerbaz, imi qqaren ssaḥa neɣ la cour, i wakken ara uraren ad rnun ad steɛfun deg leqraya. Xerṣum aselmad-agi ibedd-d deg tlemmast, inelmaden-is zzin-as-d akka am umeqyas. Iqqar-asen: "Duru, duru!" Ittusemma ad ttazzalen ad s-d-dewwiren. Gar inelmaden-nni illa yiwen ixuṣṣ deg lefhama, ẓẓay, ibedd ittxeẓẓir ɣer lqaɛa. Imi t-id-awal akken uselmad-is, isteqsa-t, inna-yas: "Yak tfehmeḍ d acu lmeɛna duru?" Irra-yas-d unelmad-nni, inna-yas: "Ih, duru, 10 frank, 5 duru." Ittɣil d idrimen. Irra-yas-d uselmad-is, inna-yas: "Duru," inna-yas, "lmeɛna-s s teqbaylit zzit-d, zzit." Inna-yas: "Axi tessneḍ d acu d zzit?" Inna-yas: "Zzit n tzemmurt neɣ win n ṣṣangu?" Inna-k zik-nni asmi nḥafen imdanen tella lqella, ticki yehlek ḥedd deg iɣersiwen-is neɣ deg lmal i yettṛebbi, ad izwir ad t-izlu bac ad t-ččen, ad snefɛen zzi-s xir ma la ǧǧan-t alma yemmurṭes ad inṭeyyer. Tɛawed-as-d yiwet n tmeṭṭut i weltma-tneɣ i ɣ-d-iceyyɛen taseḍsayt-agi, tenna-yas: "Asmi lliɣ d taqcict tameẓyant ur ssineɣ ara. Asmi yettkerrib baba, qrib ad immet, nnan-iyi-d at wexxam weḥda weḥda, ruḥ siwel-as i dadda-m deg berra ad d-yas ad s-icehhed i baba-m, atan ittmettat." Tenna-yas: "Nekki s tɛuggent-nni n temẓi qerrbeɣ ɣur-s. Nniɣ-as ur ttmurṭus ara. Tura ssiwleɣ i dadda ad d-yas ad k-izlu ad k-nečč. Nniɣ-ak yiwen d ameɣbun neɣ d amattar, iqqim akka ɣer tewwurt n lǧameɛ. Mi qrib d lweqt n tẓallit, iwala irgazen keččmen ɣer zdaxel lǧameɛ, iɛedda uma d netta yekcem. Mi t-id-ẓran akken irgazen-nni ur bɣin ara, ma lla ahat ur zeddi ara neɣ d acu, qecɛen-t-id. Iɣaḍ-it imir lḥal, ifqeɛ fell-asen nezzeh. Yenna-yasen: "Kunwi tura teṭṭemɛem ad tkecmem ɣer lǧennet, yak? Wellah anayer i d-iqqim yiwen umkan i Ccix Ɛli Uccentir, irna debbu mačči s iɣimi." Tadyant-agi acḥal aya mi teḍra, azal ahat n 60 iseggasen akka ɣer deffir, asmi duru tesɛa azal-is. Nniɣ-ak llan sin d aytmaten, yiwen yeḥrec, wayeḍ meskin txelṭ-it nniya. Nniɣ-ak wwin sin wakraren ad hen-zzenzen deg ssuq n Sidi Ɛic. Ameḥruc-nni ur iɛeṭṭel ara izzenz ikerri-ines. Ma d gma-s isɛan akken nniya, inɛeṭṭel ur izzenz ara agla-s. Ameḥruc-nni iɣṣeb ad yuɣal s axxam. Iɛedda iǧǧa gma-s dinna, inna-yas: "Kečč izzenz ikerri-inek, ma lla rnan-ak-d kra f 100 frank, ulac fell-as, zzenz-it. Ma lla ur k-d-rnin ara, uma kan zzenz-it s 100 frank, ur d-ttuɣal ara seg-s s axxam." Inna-yas gma-s: "Irbeḥ." Kra kan akka n teswiɛt, yusa-d ɣur-s umectari, yettsawam-it, inna-yas: "Acḥal i k-fkan?" Inna-yas: "Fkan-iyi 100 frank." Deg lweqt-nni 100 frank d xilla, un dinar n zik-nni d tura mačči kifkif. Win i t-id-ssawamen akken, inna-yas: "A lukan ad k-fkeɣ 30 duru, d acu i tenniḍ?" 100 frank d uzgen, qqaren-as 30 duru deg lweqt-nni. Bukerri-nni meskin d aɛeggun ur yessin ara leḥsab. Inwa 100 frank akter n 30 duru. Inna-yas: "Aɣ-tt-fkan i 100 ur qbileɣ ara, kečči s 30 ad k-qebleɣ." Taseḍsayt taneggarut i d-xtareɣ deg tidak i ɣ-tceyyeɛ weltma-tneɣ, tenna-k deg les années 80, illa yiwen d anaẓur deg taddart-nneɣ, issen nezzeh nezzeh ad iṣenneɛ lmeṣnuɛat s lǧebs. Tenna-k yiwet n tikkelt iṣenneɛ-d tameṭṭut d taqbaylit s lǧebs. Iɛelli-tt-id s umendil, s teksiwt n Leqbayel, teddem-d tacmuxt neɣ taqellalt f uqerruy-is. Lḥaṣun teffeɣ-d tecbeḥ d aya kan. Iceyyeɛ-itt ɣer tulawin n lǧiran-nsen ad twalint ma lla tecbeḥ neɣ xaṭi, ma tesɛa kra usenqed ara d-kksent deg-s. Ihi mi tt-walant lxalat-nni, ttmeslayent-d akkit fell-as, ttcekkiṛent-tt-id, nnan-as: "Tecbeḥ mliḥ teqcict-agi, llebsa-nni s iɛella akken i tecbeḥ terra fell-as, taqellalt-nni, kda, kda, kda." Umbeɛd tesla-d yiwet n temɣart dinna d taderɣalt. Testeqsa-hent, tenna-yasent: "Aniti taqcict f acu i tettmeslayemt akka? Tettɣil lexṭubi bɣant ad xeṭbent i ḥedd n dderya-nsent." Sfehment-tt-id imir, nnant-as: "Xaṭi, tayi d taqcict n lǧebs, inǧer-itt-id flan, ibɣa ad tt-izzenz." Fkan-as-tt ɣef ufus-is, teṭṭef-itt, tenna-yas: "Buh, ijaḥ." Tenna-yas: "Tiqcicin n tidet qqiment akken msakit, burrent, ḥedd ur hent-yuɣ, ad aɣent tidak n lǧebs." Nniɣ-ak yiwet n tmeṭṭut d tafuyant, d tabubult, truḥ ɣer ṭṭbib. Akken kan i tt-id-iwala ṭṭbib-nni, ifka-yas-d rrijim. Inna-yas: "Xṭu i tiẓeṭ, xṭu i Coca-Cola, xṭu i les casse-croûtes d les hamburgers, xṭu i ccikula, xṭu i lbaqlawa d qelb lluz." Tinna tenneqlab seg-s, ur s-iɛǧib ara lḥal. Nni-as: "Abab, abab, abab." Nni-as: "D acu i k-xedmeɣ akka tura mɛa ṣṣbeḥ mi tenneqlabeḍ fell-i?" Teffeɣ-d akken s ucennef. Yiwen ittweṣṣi wayeḍ. Nni-as: "Ha, ɛemrek ɣer-k ad tamneḍ lecyax n lǧameɛ, ad sen-teḥkuḍ sserriya-inek." Nni-as: "Mulac kul mi ara d-iɛell ddeṛs neɣ ad d-ixṭeb, ad d-ittsemmiɛ ɣur-k, ad k-d-ittberrim s wallen-is." Aselmad iseqsa anelmad-is. Nni-as: "Ayɣer, iwacu aɣyul mi ara isreɛruɛ iqemmec allen-is?" Irra-yas-d unelmad-nni d nniya kan. Nni-as: "Ay tay tban." Nni-as: "Laxaṭer iḥfeḍ-itt am waman." Nni-ak yiwen urgaz yuɣ tanumi akken ara t-iqerḥ uqerruy-is, tettcuddu-yas-t-id tmeṭṭut-is, tetteltif-as-d, tedhen-as-d. Yiwet n tikkelt testeqsa-t-id, tenna-yas: "Uqbel ad tzewǧeḍ, menni i k-d-ixeddmen akka, menni i k-ittcuddun akka aqerruy-ik?" Inna-yas: "Uqbel ad zewǧeɣ, la ma iqerreḥ-iyi akk." Nni-ak yiwen d aqbayli iruḥ ɣer Marikan, ussan imezwura irumarki les Américains ttaken-as azal d ameqqran i udellel, i la publicité. Ayen i d-ixdem yiwen la publicité iteddu. Imi netta d ajdid ɣer din, mazal ur yufi lxedma, yeḥwaǧ adrim, ixemmem, ixemmem, yufa-d yiwet n tikti, yiwet n lfekra. Issuter qbel f uǧernan illan mechur, yettnuz nezzeh din deg Marikan, ixelleṣ-iten ad s-d-xedmen l'annonce. L'annonce-ayi, inna-yas war yaɣen yiwet n l'appareil i yeskawayen iceṭṭiḍen s yiṭij. Ssuma-ines 49,99 dollars, idda-d zi-s les frais n l'emballage akked usiweḍ-is alma d axxam. Lḥaṣun, iwweḍ-as-d leɛǧeb les commandes, widak ibɣan ad aɣen l'appareil-ayini. D acu kan, kra win ara tiweḍ sselɛa ad tildi tebwaṭ-nni ad yaf aziɣ d amrar. Nni-ak yiwen urgaz teɣleb-it tmeṭṭut-is, iruḥ ad isteqsi yiwen urgaz d amussnaw, isɛa ṛṛay lɛali, ttcawaren-t akk medden. Isqureb-as neɣ isṭebṭeb-as deg tewwurt, ata yeffeɣ-d. Inna-yas: "Ansuf yes-k a yemma, merḥba yes-k, d acu tuḥwaǧeḍ?" Inna-yas: "Iceyyeɛ-iyi-d Rebbi a yemma yiwet n tmeṭṭut tlewweɛ yes-i, teɣleb-iyi, ḥeṣleɣ zzi-s. Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ amek ara s-xedmeɣ bac ad tt-ɣelbeɣ, ad temmag ddaw ufus-iw, ad tettaɣ ṛṛay-iw." Irra-yas-d umusnaw-nni, inna-yas: "Semmeḥ-iyi kan 2 minutes ad kemmleɣ iqbacen-a, ad n-ssirdeɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k." Nniɣ-ak yiwen d aṭellab neɣ d amattar, isṭebṭeb ɣer tewwurt n yiwen wexxam, bab wexxam-nni ittwat d lemtel d amecḥaḥ ameqqran. Mi d-iffeɣ ɣur-s, iwwi-d akken yiwet n tiṭ teqmec. Inna-yas-d i umattar-nni: "D acu i tuḥwaǧeḍ?" Amattar-nni mi t-iwala akken teqmec yiwet n tiṭ, inna-yas: "Semmeḥ-iyi uqbel ad k-d-iniɣ d acu i ḥwaǧeɣ, bɣiɣ ad k-d-sseqsiɣ, d acu i k-yuɣen akken deg tiṭ-ik?" Irra-yas-d umecḥaḥ-nni, inna-yas: "Ur yuɣ uma d kra." Inna-yas: "Meɛna imi sekkdeɣ s yiwet n tiṭ, iwacu ara rnuɣ ad ldiɣ tayeḍ-nni? Wa d ṭṭiɛ, d lgaspiyaj, Rebbi ur ibɣi ara ṭṭeyyaɛ." Amattar-nni imir yewhem. Inna-yas: "Umbeɛd tiṭ-ik tcuḥḥeḍ fell-as, iqqim-d ɛad ad k-d-ssutreɣ deg wayen nnaṭen. Nniɣ-ak bqa ɛla xir." D tayi d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo wass-agi. Kunwi daɣen ma tesɛim tiseḍsayin illan d agla-nwen, mačči d akupyi deg l'internet neɣ deg les journaux neɣ deg les livres, ceyyɛem-aɣ-tent-id s lmessage vocal. Ur tettut ara ad ɣ-tefkem afud s les commentaires, s les j'aime, s l'abonnement ijdiden. Neǧǧa-yawen lehna, ṣaḥḥa Remḍan-nwen, ar timlilit ɣer la vidéo d-iteddun. Ici.